Jotono no sanja kaham. Haino hai ani YouTube channel no lamsogo. Ang kha khlaio norok kaham tongna hinwi, ang bo kaham tongo. Kahamni bising phano kisa hamya. Ani khukchwi tamjani bo wngmani tak bo hamya ko. Hinkhe ang bo doctor thana ma soi maya wngwi tongkha, homeopathic phano phunugwi doctor naijagani kisa wngwi ta. Hinkhe naigena khna rok thangjak. Hinkhe tabuk hinkhe to ready wngjak kaisa jaga thana hinwi chwng all family thanai. Hinkhe abo mamani bwsajwkno bini achaimani sal palaina pho, hinkhe borok aswkno thung khlai phaidi hinwi. Hinkhe thangna to thangnani no, hinkhe dress khe bo nahadi online ni top abo mang swima tongsio. Hinkhe abo kuphur bwla, abo to kuphur colour ya diba, hinkhe kuphur colour ni bagwi satungo hinkhe thanda wngo, hinkhe aboni bagwi abono chumui nakha, hinkhe rignai hinkhe aitorma rignai kanwi nakha, aitorma rignai phunukha nokno kisa nai naidi. Ko rignai khe omo hai colour bai tak khata. Hinkhe aro thangwi je phunukma se nokno phunugan. Nok chayawi nai tongdi ani vlog no. Borokni nok gana o sokpaikha. Himlai tong. Bapre. Yang side digi current se kwrwi. Phaide, bila lakhai bini baba bai bamjak, manus nukliya. Phade, phade sikla. Ka, sopaina naikha. Sopaikha tagle bongora. Wngkla birthday girl bai thangkha. Iko mamini bwsajwkni no birthday. Happy birthday to you, abang. Wish you all the best. Iko mono birthday girl. Tam khe sini narak bai de. Iko. Tam khe cake ralainai ta. Birthday khlainani bini mai ko mami do sini. Sari mami. Mami no si sini nai bai de. An mami khe tangna lukna bebang kwrwng. Chwng bono mang diri ro. Tai sari. Hai hindi mami. Hai. Sade mami. Sade mami, ha, ha, sade. Sade mami do. Hai. Ego birthday cake. Bumung to norok nukna, bumung sana nangliya. Ke yango moso bajimani, som bajimani. Emon khe haisuk kuchuk tongpaikha. Tengse baby. Ang bo prang nang hajang khlai amo. Oh, bo kuchuk tongkha. Baby kuchuk kha. Oh, yang khai totoi master chef bla bo. Hingke ekdom mamung songna kwrwng bo. Nahagade mamung song tongkha chicken. Nahagade. Mar wngkha buino waisa no haichuk kuchuk khe ribai khwk. Haichuk. Aw. Mamung songna khe yana la hai hindi totoi. Oi totoi. Totoi hai hindi. Hai hindi. Ang kok sama khna da hai hindi kisa. Hai. Tai se hai hindi ke se mami. Bo kuchukjak. Borok kene master chef. Mami, omo khe mami, tini je birthday khlainai abang ni bini ma, hingke mami kok khe thani sanai do sani mami. Oh, ani bwsajwkni tini birthday khlaina nailai chwng. Bo tini pura 9 bosor kakha hinwi aswk ta. Hingke bini birthday o chwng moito manjana bo khe chwngno kobogo khe chwngno phaikha. School bo brao miya na? Miya o, miyani, miyani hoito bondo bo mankha. Summer vacation mankha. Summer vacation mankha. Emne bini baba kheno kwrwi. Bini baba kheno kwrwi. Bini baba kwrwi. Free wnglaijak ta. Mane pura enjoy wnglaijak school bondo ba. Full enjoy. Ege mami hai sare an channel sari sini. Sari mami. Da abo nung phan sari sini. Sami, o mami ni sanang sari. Jotono like, share, subscribe khlai pai kita. Samani ara. Ani ara. Mami ni ara se phaso. Ani ara se. Ani ara se do. Mami, bokja. Ayo ko mami. Yak khorok bai de. Yak khorok di ma. Yak khorok di de. Amo chwng phinai jat na, abang chwng phinai jat. Wngkha. Abang amo chwng phinai. Abo chwng nai jat na, abo subon paya. Ralai de, he, rade. Ba, bai bwlwi ham khana hela. Nana mama. Wa man bagwi naya. Bo si buman bwskang charna nango. Bono si bini si birthday bono charna nango. Tani man char si de. Eko unin gana gini nan char si de. Bai da. Ago. Abang sing nana. Borok hai khlai lai ne ne. Chaya bo. Munung bai. Khato si khato ga ga buma ti harai. Romui na ka chasri pho. Chasri yala. Chasri baba sar. Chadi babu chadi. Chakha ani pilala. Thum da pai di babu. Chapai di. Achaima salba tongthokman sal jingkai. Nahare borok enjoy khailai tonglaikhe. Cake rok silaiye. Wah. Mwkhang siljak phano chai manta. Hwnkhe abangni birthday ni cake chai naigrana kho. Khum chanai jat da. Cherai rok sara abo khum chanai jat kwrwi. Tabuk norokno kaisa ekdom magic hai abo pura tam sara norok nai nai sidi kisa. Tini je birthday girl bono phungnai do amo. Norok kisa nai nai bai di. O aro da nwng nini je gift ma man dakha bang. O hwnkhe abo tak ma khlainai. O close khaisinai. Nukha da nahariko, nahariko, nahariko. Oma, abo aswk kotorma tongma da aswk chikon wngwi naithok thangkha. Swbari abo swbari. Swbari. Nini ama gift ribo. Pa, nini ama khe bora aswk naithok mankha re. Ang si, ang khe nus nukya khuble. Waisa phano. Hwnkhe abang taisa phunukgade khulogwi nani mung tongkha. Taisa khulok phunukgade. Omole ang nukya kho pa. Takhe pura saharjak na. Khum bubar hai. Taisa khuloi phung de, tei waisa. Ang naitwi na, naina mungjak bai nula. Wa, hini abo tei kebo nahai maliya. Pura nahagade. Obo bo bazar ni sok paikhe mana kha ang le naithokjak mani. Hingke nokno saliya bo bazar ni abo norok naitugwi mankhe naitugwi paidi ulo sai khina riwan. Tei kaisa next vlog o. Aw, ulo sai khina risinai. Happy birthday to you. Wish you all the best. Hambai. Bo lasi jakha. Hambai. Birthday girl lasi jakha. Noro te masuk clear kha, sok painani. Buini silai ulo phaina hala chara gya tongo lasi jagwi. Ma, ang bo borai lasi nai na. Norok si lasi khe lasi na. Nwng se sa wngkha, bobo chanai kha, hinta wngkha nwng se. Aini toma se ler ka sai khna diba? Tal soya khe ya. Nwng se tal soya khe buisir olo phai laijak tong phai oro. Ma bo, sade. Busuno da muitung muitung. Salom tei bai kok. Ani bai kha, ani bai kok sai tongo. Oh, nini busu ani bai. Oh, bini busu ani bai kok sai tongo bo. Hai chok khasa se ni ma khe ba. Bo bono sini nara bai nara se sini do. Ani busu. Oh, eko bo khe khaklo. Norok kaham khe sini narwk bai de. Oh. Oh, khaju khade basoi. Tasingo buini ulo phainai iko. Abo lachijak cake chai miya rwngwi tongo. Hwnkhe bo tabuk kok thaisa thainwi kwchana muchungjak bo ani channel o. Hwnkhe bono hwnkhe ani bwswi hinwi sidi. Bini bwswngni bumung ani. Kwtwmang kha. Tei nwng ani channel no tamni kok kwchana muchung. Sadi ko tabuk oro do. Mane sanai bo. Sadi ha. Like. Like. Yang nasi de. Comment. Comment. Share. Share. Tei. Tei. Subscribe. Subscribe. Khlainani. Khlaiyani. Ta pok bai de. Ta pok bai de. Tei sade subscribe. Oi mami, thangkha chwng. Tata. Hor kaham. Chwng thangsinai. Do akon. Tei kisa nuk nokla tong tong tong. Tabuk nogo sok paidrop. Asugwi se ma nasi ulengmani. Akon mairok. Chai phaikha ba kisa hor wngkha ta. Hwnkhe tini bagwi aswkno hor kaham jotono no.